tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj nej mus xauj lawv, kuv nrau kuv daim liaj na. Wb nrau wb daim liaj na. Ntawm no ces nag hmo twb nrau ib hnub lawm, tab sis tsis khoom, tsis muaj sij hawm thaij, duab tso li nawb. Coj nej mus xauj wb daim liaj. Zes no mas kuj tau dav kawg tab mas nws ho pais taub zog lawm zes no na. Ho daim saum toj sab, zes saum toj saum no mas ntev thiab tiaj kawg. Ntswg siab tag tas li. Nej saib kuv daim liaj, daim liaj na, kev nrau kev tso dej no mas nws ib nyuag tus zog tab mas ua qeeb tas tas li na. Nag hmo ib hnub es tau zes no xwb na. Ib hnub tau zes no xwb, ntswg loj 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 ces ntshai ntshai ntswg pob ces muab cov xov nqus dej no nqus cuag no na, qhov dej pem los pem los na, los pem los ces muab nqus cuag no mus rau hauv no, rau lub maiv xub no nws ke khawb ke hu, ke muab pheej kiag kom tiaj tiaj tus tus mus. Wb haj thaum twg ua ces wb thiaj li tsis tau pheej. Tsis yooj yim li nawb, ib xyoos nrau ib qho liaj, ib xyoos nrau ib qho liaj mas tsis muaj ib txheeb nyiaj li os cov phooj ywg. Puag nram ko los, puag nram los tab tsis muaj nyiaj ces ua peb zeg no ua ntej, ua peb zeg no ua ntej, lwm xyoo xab xyoo yog tias muaj nyiaj no ces mam li ua cov nrad muab ob zeg ua ib zeg, cov nrad ob zeg es me me na, me me xav muab ua ib zeg tab mas tsis tau muaj nyiaj thiab ces ua peb zeg no. Ib zeg yog zeg no, ob zeg yog zeg nram lub maiv xub tseem tab tom nyob nram no, ho kaj ntug tseem ua ib zeg rau nram zeg pawg av daj daj na na. Tseem ua rau nram zeg pawg av daj daj nram no. Tab mas ntshe hmo no mas siv zog kawg mas ntshe tau zeg no xwb lauj, tau zeg no thiab ua me me nrad tej zaum tag kis lawv ua ib tag kis tas lawm, tej zaum tsis txaus lawv ua ib hnub lawm. Peb zeg me me no xwb khuav kiag rau lawv na, khuav kiag rau lawv yog 11 triệu, 11 triệu nyiaj Nyab Laj os. 11 triệu nyiaj Nyab Laj na. Cov puag nram ub nrad ces tsis yog wb li thiab na, cov puag nram cov tsawb nrad tsis yog thiab na. Wb li yog txij qhov me me ntawm cov laj kab ntawm ko rau tom tsob paj liab liab tom ko los rau ntawm qhov muag pom no los rau tim tsob txiv tim no xwb, ho cov sab tid thiab cov nrad yog cov niam hlob lawv lawm. Ua lub neej nyob pem toj roob ces yuav tau khawb av li no xwb tiag. Tsis nrog luag tej muaj nyiaj hli ces khawb av no xwb os. Muaj nyiaj hli los ib qho me me, tsis txaus noj, tsis txaus yus cov niam tub txiv nyuag noj. Tsis muaj koob thaij zoo ib yam luag tej na, tsis muaj koob thaij zoo ib yam luag tej, thaij tsis tau zoo co co xwb los nej lam saib na. Muab teev los teev mus mas yus twb yog tus muaj hmoo zog lawm thiab yus tau niam pog thiab txiv yawg lawv na yom, ces lawv muaj liaj ob qho peb qho ces lawv pais ib qho rau yus ob niam txiv ces yus kuj tau ib qho lawm thiab, ho lawv ib nrab ces Ib yam lawv niam pog twb yog lawv kuj tsis muaj liaj ces lawv ua teb tag li ib xyoos xyoo mus luaj av, luaj teb tshiab xwb na. Ho ib yam yus ces ho tsis tau luaj teb tshiab tab mas, thiab ho tsis tau mus ncaws teb tab mas niaj hnub niaj hmo niaj hnub niaj hmo tuaj xauj qhov no xwb na. Lawv kev pheej kev tso dej los no mas lwm hnub yus tsis tshua tau tuaj pheej los. Tsaib no wb nrau ib ze mas lawv tsis pab wb pheej mas thaum txog thaum ua mas ntuj sab tiag tiag li os. Yus ob niam txiv mas thaum ko muab twm coj los ntaus av mas ib ntsis yus tus txiv cia tsis cem twm lawm na, yus tus txiv cia cem yus xwb. Ces xyoo no kuv tus txiv thiaj tias yuav nrau no ces kuv thiaj tias li ces hais kom lawv ua kiag li, pheej kiag rau yus, yog lawv tsis pheej ces ob peb hnub yus ua ces yus laj sib ceg li no ces lawv thiaj pheej na, thiaj tseev kom lawv pheej no thiab. Wb qhov liaj no ces nqus dej cuag dab tsi, dej los npaum cas los nws tseem tsis txaus nyob li na, nws tshwm rau ob zeg nram hav nrad tas lawm. Wb thiaj tias kom Maiv Xub pab wb muab tuav mus tuav los zoo no seb txog thaum ua nws puas txhaws tau cov qhov no na. Xav kom lam txhaws tau cov qhov es kom ib xyoos xyoo kom yus ua kaj siab lug txhob thiav dej xwb lauj. Cas luag tej muaj cov es dej liaj puv ntau mas yus mas ntshaw tiag tiag li. Qhov liaj no ces ib xyoos tau 20 hnab xwb na, 25 26 hnab xwb na. Cia xyoo no muab nws nrau tas no seb tau li cas os. Qhov liaj no nws ntshe xyoo no nrau tas nws loj zog tab ntshe yuav tsis tshua zoo lauj, ntshe yuav zoo ntshe yuav yog peb xyoos saum no mas ntshe nws thiaj zoo xwb lauj. Ib xyoos ces mus ua teb me qos, mus ua teb qos ces khawb tas qos ces ho nqa nyiaj qos tuaj ua no. Cas tsis tau ib qho nyiaj siv li, coj nyiaj ua li ub ua li no ua li ub li no, tseg tsis tau ib qho nyiaj li, tseg nyiaj mas liab qhov muag tshaj thiab lais, ces muab ua zoj li ub ua zoj no thiab lais. Cov phooj ywg, coj nej los saib no xwb os, tej thaum mam rov qab thaij thaij rau nej saib dua nawb. Nyob zoo nej txhua tus nawb.